asum tawna makhoi ani aduna numidang sak adu loisinduna hawjikti saksaba matam adu oiri numidang gi pung 8:30 tarakli makhoi puna sak saminaduna lukhak segomado sengsinduna maliama di losidi ngasidi ngantana mapaga tolenga su satkani haibanina tumnaba thorang tawsari tolenga thangtiga su phi amubana laitingkhri aduga mapalda mangolda thoktuna laikhri thong adu masano pilosida setna lonsilu haidana kauri losi su mapa hoina mapada lairabasu thong adu setna lonsinduna makhoi khal sangduna lairi tolena madi thangti ado mangoldangi haklepi sorgi pungpham yengi tolendo aduga mahak thangti gi masadasu mana khangja haijaba lairon tilona do soli mahak masasu sonjari laitin urabasu aki akhang yauduna ba haidana thang adudi makhuna chesena pai phiyaduna di aduma khumjilli tolena ipa kulakpa matam si sapa yarakli nong asisu adumak mangli thauri karam tawribano marakta nong thang ko pusu yauri ai khoyani khonga sakana phagadra natragana ai gi sangari asida chalasida sangari na salabadi khara phagada malida lam yamna sangdrabasu ai khoida khara safagada mali phari adudi sangari da salasi asum tawna tolengi sangari ado san ado pangkatuna makhoyani tongduna adomak thongal adomda thagdorei sangari ado gi mapalda letan thaumayamasu thari khunja mayamadudi karigumba kodrok lauba sangarigumba thaubugi makhol tabada masa singado mipai thapaibadi phaunaribani adu ngasigi numit asidi thongnawdali thoktuna yengmusu yengdri mapalangda thoktuna yengmasu kinari khulakpana ga haihibana amadi nongna ga mangbaga makhoigi masado akibana thumati makhoigi imungda thong sena lonsinduna lainari asum tawna khulakpa thangti amadi tolena do asum lakpana khul adugi a khundonda lairiba lampak adu yoksilakli lampak asi yoksilakpadani asaba nungsit kaya mana liri siliba asaba nungsit na yaisilakpada khulakpa thangti gi masa adudi tu sungba fawi tolena ipa khulakpa mafam asi yoksilakli adudi ipa su hawjikti aki yabasu thoidokna poklaroi sangari asi mapa swaida thamamasi aduga ai khoyani sangasi khongnanga sigi makhongda karisu tawroi nasai gi khutta matik nyai leiraba sana masu gi thangsang asisu yauri basibo aina khumliba fi asi het haidokpada numit ku mangal langna akhoi basi ngan ga doribani adubi pa sanglasi thang asi hana satok tuna sanglabadi khudong thiningai oiraba sagol thawalai ado mahak thogakani haibasidi aina thajaba ngamdi mahak hanai khoina kauthokadabani mahak pu singnaraga mahak pu saungnaba wahai kaya khoina haigadabani mahak ne thogakpaga samu mayung yaragadaba matamda nasain thabak singa se pangthoklagi laoiba nasaina mang tharagi sangasi khulakpa adudi waga haiba thokti masado laitin udrabasu pakat pathakat padi kharari phaujari adumak tolena mang thaduna makhoi ani adu sangai asum sangakpana khongnanga dugi makhong mapadu yoksilakli tolenga thangti gado yamna nakna lepi adu akoi badda koyeng yengi khongnanga dugi mathakta su yengkhalai adu karisu thudokpa ahongba amatdi udi akoi basida lamang oibani nungsi na koi sili liri humliba malang masina yumlakta sitpa nungsitagidi lamangi mafamsida sitpa nungsit asina ka hena sitli tolena matik magol lairaba sagol thawalayo tholako nahaki naming na thasu aidi loina makhangido thainagi matamda nangna maiba saduna khudakpagi pukai lengai huran khibagi nangak adu kakaga mafam asida phungkhibani haibasu loina makhangido pantharaga no tholako nari lairabadi samu mayong yanasi angambuduna hanasi wahai kiyasi haidana kana lauri tolena do adubu ngahakti sekmok laurakti karimata tawrakti ngahaki matu tolena madi thangti ado tunglom do ontoktuna yenglingaida akoi basida khongnang sidagi tapna makok yaudaba mioi bagi nupagi haksang ahum khak jiri launa sitharai
ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯔꯤ ꯁꯤꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯀꯤꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯥꯇꯔꯟ ꯊꯧꯃꯩ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤꯅ ꯂꯥꯇꯔꯟ ꯊꯧꯃꯩꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯡꯈꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯨꯁꯨꯞ ꯊꯥꯉꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯜꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕꯒꯨꯝ ꯃꯀꯣꯛ 8-9 ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯥꯊꯖꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯒꯗꯨ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯊꯣꯔꯛꯏ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯤꯛꯄꯤ ꯆꯥꯎꯟ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯁꯤꯛꯄꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯥꯛꯊꯖꯩ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯑꯀꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯨꯞꯄꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯧꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯨꯝꯈꯤꯕ ꯇꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯔꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯛꯈꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯨꯕ ꯇꯣꯡꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯇꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯞꯇꯤꯡ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯦꯟꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯨꯡ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯌꯦꯞꯂꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯁꯠꯊꯣꯔꯛꯏ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯨꯝ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯨꯕꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯎꯕꯗ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯉꯤ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯅꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯎ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯣꯡ ꯌꯥꯁꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯂꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯟꯖꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯛꯅꯛꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯈꯨꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯤ ꯀꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯊꯥꯡꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯁꯨ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯟꯊꯔꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯡꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯚꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯄꯟꯊꯔꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗු ꯈꯨꯟꯀꯠꯂꯤ ꯃꯊꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯞꯄꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯈꯤꯕꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯔꯛꯏ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯡꯇꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯥꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯈꯪꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯇꯤꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯥꯡꯌꯤꯡꯅꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯏ
ตัวเลนดีทางอดุกิมาติกมีไอดุนเห็นคีบนาสกอลเท่าบลายอดุดีอามุกยาลักปดาพันยามสังนาไปทุยอดุมาคุกยาวดุบลายอดุมากิมาซาดสกปดิสกตรีมาเกทางอดุนาดุมังงับทุยทางอดุแข่งนาบดทุลักปะซาพูอดุนามาคุกยาวดุบลายอดุดีพันยามสังนาไปทุยฮันดักติตัวเลนอดุคงเลยทุนสังสิลักตุนาไปทุกลีบามาคุกยาวดุบลายอดุกีมาทับมาปาดุดามานาไปลีบทางอดุนาพาวริงลีครีเฮกเลียงบกมาคุตะไปรำบามาคุกยาวดับลายดูกีทางสังอดูคุณลักว่าทางเทียดูตั้มสาบุกันในลังอีทางอดูชุมไปรักปนาคุณลักว่าทางเทียดูกีมาทับักมาปาดูดายุงครีทางเทียดูวัคลตาดนาไลไม่ตาครีตัวเลนสุมาคุกยาวดับลายดูกีมาทับักแต่ทางสังอดูยุงเขบกปันทดีมาสิลาดูดามากิไฮเซรีบาอากันเบลว่าก็ยามาจะสวรีผู้คามีอาชุมนักกำลักบกามากุกยาวดับลายดูตับนาอุดกิมาไปอ้อนบะฮอร์กลีมาซาสิงหดูเกียมทาระอีมาไรใส่แทบะฮอร์กลีไงฮักกีมาตุงสกอลทบลายดูกิมาซาดูอุดกิมาไปอ้อนครีอดุกาสิลิบันุงสิอดุกิมารักตะเต็นครีอาดุมนาตาวกีบกามาฮักเนทอรามาสกอลดูสูมาโกกามาสักตุกายตาบดูสูปันทดีอุดกิมาไปอ้อนดนามาลังปานตินครีHausikti sagol thawalaya do tamya the khulsidagi maru phukna mangan khri matik magol lairaba thanga sigi mateng dagi tolen namat pangam khri tolen su amarom da yamna harau sai aduga panthadi thanga do laimai da thadai khulakpa thangti yimanakta perception sila I khulakpa thangti ado ik haidana laimai thakta mathabak ti yungliba thang sang ado sena pai aduga mahak ado wakhalta da khai laisariตัวเลนดูเปรบจังสิละอีอดูกับคุลักปะทางที่อดูฟุกอีมากิตัมปักอดูดามากุกอดูทำมีคุลักปะทางที่ส่วนทางนั้นหายอีฮิบุงโอไอ้กิทับักที่ยุงลีบทางสิสะดุทางสิคุยในยุงลักเลยระบดีไอ้ยัยบีทวายสิมาฟูมาสิดาดูมังบดารีสะดุทางสิสะดุอาชุมน่าให้รักปะดาตัวเลนดูนิ่งจิงมังจิงมากิมาทับักที่ยงลีบาสกอลทวลายดูกีทางสังดูฟัดลังสะดุอีเฮกสะดุขีบกาทางดูสวาดูมังอุดกิมาไปอ้วนดนานุกสิลักตัดตินครีคุลักปะทางที่ดูนาฮิรักข้างีปันทดีตัวเลนดูมากิทางดูเย็บสินทางที่ดูบุกวนดูนามากิสันกรีเลยบไม่เกียดอมดาคงเลยทุนเสียละอีหกสิบทีสันกรีดูยาวดูนาคุลักปะทางที่ดูฉันกรีมาทักแต่หับชาไมไลตินามายุ่มปังนลักลีมาตามที่เขาสิ่งที่ประสบขังเอาดีอาชุมลักปะนะมายุ่มยาวรีมายุ่มเฮกยาวรักปะกะตัวเลนะสุมังมาตัวลดกียามน่าห้องนักขรอียังมุงเดตุมลีบีลูซี่มาดีมาตามมาลียาดูบุลูซี่มาลียาตารับดีมาพาลดำตัดทุกลูอีสิ่งที่ตะกละอูอาศัยหายเดนักกันหันจินเขารักละบดายังมุงเดนิง่ายเดนตุมลำบีลูซี่มาดีมาตามมาลียาดูฟุกเขากันอะไรอีอาดูกับปันทัดีสักเขามาโดนสังสิ่งบักขุใจมากันดูนะมาพาลดเซนทุระอีคนละดูกิคุณจ้ามายามาดูสูตุมนาดบักกายามาสิยาวรีบันีเทียงละมาตามาสิดางาหังไว้ตาบสากลกิมาคนนัตตาบะสันกาลีกิมาคนตาขีบดูดามาซาดูนิ่งจิงมังจิงตุมทับยาขีดีอาดูบ่อามุกสันกาลีกิมาคนละดูนะคนโดละดูมาเท่าใครกะปุงจาใครกิมาตุงหาดูคุลักปะทางที่เอากิมายุมดาอาดูมักเท่าจิงขีบกิมาคนตาบดามาคอยสิงอาดูหงนาดูนะการิกุมักขุดงที่บ้ามาดิตารำนักนิคันมาคุตาไม่รับไปทางที่เอากิมายุมดาลักนารีคุณจ้ามายามาดูสุมากนติลลารีทางที่อดูมามันมามิดอดูมุชลอีมาคอยมียามเต่าดูนะทางที่อดูบุมังโกลปุชลักดูนะพักสังดีปัลลีลูซีนาอีป้าใครนรบนุอีป้ากิทับากสิดีอีเก่งเล็บตัวเซนเทอร์กลีอีบุมการัมเต่าขีบโนตัวลินมาคอยนทอกีบะเท่าดูอดูกีวารีปมบดูคุณจ้ามายาอิมาฟัมเดลีรีคุณจ้ามายามาดูอามารมณ์ได้ยามนะฮาราวีงามใครไลคิดรีอาดูกับอามารมณ์ดาคุณลักปัจจิโชคปัจจิดาว่าเขายามนั้นนุ่งไอจะดีทางที่อาดูสวรมาปีหอนมาสานุพิยามาดีตัวเล่นบุยังนาอาชุมนะไฮรีอีฮิปงโออิสานุปี
napa aigi punsi asi khulakpa aigi punsi asi khudak asida lo mukhaina tamkhri ai hingani haibasi thajadri aigi matam yarakle ebango haina karigamba laibak thikhrabasu nasal nupi amara ibak thirabasi nangi nafam sinarabaniku ngasigi mikupsida nang nasal nupi asiga punsi lai punsi amduna nunga yaifuna falauku nasela sibu tati tawoina tawgunuku khulakpa adu wai kiyasi hai aduga amuk khunja mayamdo onsilaktuna khunja mayam ngasigi numisidagi khollasida lairamba awana pummadu tamlaba kholdagi lakhiba isanupa tolengi mathengdagi loinamak kokpa ngamlagani nungairaba mikupsidagi aidi amukhan makha tana laiba phanglaroido nakhoi nungaina leirauku khullasigi khulakpu hoibada matik sagadaba khunja mayamna pamadu khallaga ohelauku ebungo tolen nangi ima pabana nayo mongma maran yaida nangbu ngaidunu leiri nang isanu piasi puraga hayeng inung taina nganbada khongdoi khroku asi haramlaga khulakpa thangti adu aroiba yahip mikup aduda tankhri masanu pilusi amadi tiliba miyam pumado o khongei kapnari khulakpana siba mikup asida tolensu khulakpa thangti asigi siramdai mikup asida masanu pilusibu mahaki mafamda sinaramasi taseng namak pangthuklagi khulakpagi warep adu laurage khankhri lusidi mapagi asiba hakchang adu konduna kapchari baba karigino nang ngasigi numidang asida asuk thuna chatkhraga karigino nangi aroibai hep tankhriba sibo kholasigi khunja mayam maraktagi naha masalam labadi ipa asigum thawdo ase tho amoiko ningam khidreda ipa wai kya si hai haidana kapsari haugikti ahinge matamsu oisilakli khunja mayamadasu khulakpagi mayom asida loinamak lainari mangolduda amadi sumangduda loinamak ahing adu lainari nungaitaba phongdok oina khulakpasina nonga khibada nong nangan fungan tawrak labada khunja mayamaduna khulakpa dugi mathau mangamado pangthokri khulakpagi haksang adu masagi ingkhola sigi manungda lairon sanduna mathau mangamado pangthokri adubu khunja mayamasina khulakpagi nongaramdagi matamda sinarama thawado numit asida adu mak pangthoi makhogi sanabi matung in tolengi mafamda lusiado sinari maral hongli adubu khullesigi sanabi oina miyoyama sirabadi taseng namak sajau kaktana sanai lusigi maral hongbugi numit ka oiri khulakpaga laikhidabagi sajau kaya kaktuna harau nungaibado phongdoknari numin adugi nungthilgi matam oiraklabada nungsana haitharakpa matamda tolena do losiba puduna tamyatel khulgi khunja mayamasida kaina yathang piramlaga mayum mongba maran yai makhogi khul maikai pangai salamdagi mikupta mata maliyada losina wafam kaya masu haisari pukmen paumina jarami losina ita maliya nata ai salagi ko panthawi pa mahakna sinara mathawasi ai lep namak pangthokpa ngamjaragi ko ita mapuk asimagi ita na haksu khulasida nungayai fana awana yauduna laibu oyuko mata maliya su kapsaduna ita saloko ado ita aikhogi khulasina jingnungna taba khulasibu matam pumnamakta ita na hak kawunuko salo ita nata aikhoi lehaurage ko wahi kyasi sinaramlaga tolen mahangna phangjarakhiba matik miyai leiraba thangsang ado topna taba khulasida kanage su mateng phangdaba khulasida khunja mayangi mafamda sinarami mahangna thangadu sinabada wafam kaya su haijarami khunja mayam matik leiraba thangsang asi khunja mayangi mafamda aina sinarabani khunja mayamna khanba khulakpadugi mayumda sena thammuku kariguma matungda khudong thiba taraklabasu thang asigi matengna pumnamak mayoknaba ngambu oyuko adudi aikho yamuk satlagi nungaye fana falhoro khunja mayamnasu makoi ani satkibado thawjal kayamasu pijari
Asum tawna Lucy amadi Tolenna do sangari mathakta tong makhoi khulna do maikei pangnakhi. Asomdana Thoithoibi khulzani numidang wairangi matamda Tholengi mayumdani tumbung adusu thabak ama sathok lubadagi ayuk nganta satkibadagi haujikta hanjilai mahak hanjilakpaga mafimrol hongdokli aduga mahaki tharik thaga mangola duda fami numidang wairam osilakpaga tharik thana hairi maithong makalamna moi babung ngasai nungalamdagi mang ama mangkhi mang adu tamgi haidana ngasai ektugi khanbani adubu moi babung di ngantana satkre thabak satkibaduna aisu ngairaga lairamlibani tumbungna kari mang haiba hairo nangi maithonga makalamani mang adu yam nungaigdaba malida tharik thana nungai haidoira nungaiti haidoira khangdeda hoi sanupa Tolendo ngasi numisida lai haidana aigi mangda tawramlibani magi sangari aduga grong rang haidana thongal tudagi hadu adu thausilaklibani mang aduda aisu mangol sida phamaga layena tawribani adu isanupa adu nupi amaga siloina raktanaga tawida singmi ningol ni kaina aigi mangsi onthonga nungairam khraponi tumbungna kai haiba mama nangi mangsidi lakta lahaningi da isanupa do imau nupisu yawe haiba nangi mangduna sumlawadi kaya adu nungaina laigadabano imau aduga loina tuna yum asi nungaina makafana panba haibado madu soidrabanida mangado faba mangniko nangbu ngasayok tamba kaidawge haibani aina thabak salamdaiduda ngasayok tamnamabadi thabak salabasu maithong asi maka lamna salamnidana hojiktaga tammi mama nang sidiko tharik thana honga saido nang haudraba aisu baku oyuti kadaidagi hek hagolakpaga taha thabak satkani haidana satkri aduga aingonda amuk isawga langladana yare ai sak mai thagatnaba tawrogi numidang wairam usilakli mamdringaida changan charga tumasi tumbungna ngai khunimma nang momukta phingat khinoni aisuna sanupa do handaki sayol sigi manungda lakadaba malida phana kuire mahangna satkibado adubu kariguma khudam sangdamdi sada mata fangdabana khudong thibadi taramgani haibasu thajidi macha amna awana tarabadi mama pagi mafamda sakhina piba ise haunga sarini adu nangsu aisu mangai karimata thoidokudi tawdena masina takpadi isado mahana tawjaru thabak adu mai paklamgani haibani phare nangsu sangjero sak adu ngantana thonglo enjang adu nangna haunaba kainom thongjello aisu sak se lamlabani lam sangga lakpani tharik thasu chakhom madona sangkhri magi thongkham thokpa sak to thonglari tumung adudi adumak mangola duda fami wakhal kaya tawsari mahangna wakhal tawriba sisini handang mahaki matau muzauna laikhidabadugi khalubada mahak wakhal phumbangnari matauna laikhidrabada yum maduda matau loina biamadi mataugi masanupi lai sabi aduga lairiba adusu masanupi lai sabi adu wakhal isoi bagum kariguma laitin yesin bagum tawribani wakhal kaya sikhalamnaga Tholengi mapa tomung adu imungda domak sangkhri asomdana numidang wairangi matamni thangnaba khuld lairiba Tholengi oja tolhangi mayumdani tolandu ngasidi masado yang thokpugum ikom thokpugum tawri mahaki masa masu singaduga mangola duda wari sanadana lakna fana sanaduna lairi mahaki mamonu piani adusu imungda numidang wairangi tawgadaba thaba ingkhangsing tawduna lairi masanu paduna ngasi ayuk yenda anganbadagi langphaida satkri mahaki nupi sumangai imungi thaba ingkhang tawbasu yauksali asumna matamdi housing khibana haujikti numidangi matamdo phachina oiri sak sanaba matam yausilakli sak sab thoklaba matung asai phauba hangsik langwi haidana saisu ama pai makhoigi thongala domda mamlaba matam asida thoglai makhoigi laikai asi mahok sadagi adumak numidangi matam oirabasu walking sanaba kalengi matamda hangsik langnabasi sanai maramasina mahaksu mathana thoglakbibani Amaiba Tolenna do asum tholakpana makhoigi thongal ado aida mioi khara wari sanabugum lepaga leibugum tawribado Amaiba Tolensu uri Tolensu prap makhoigi laikai mi oira boiningdana saisu adu kok suduna thoglai makhota mai amasu yaubunati asum thoglakpana thongal yauksilakpadadi mahakna masakhangba
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯃꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇ ꯁꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯉꯛꯉꯛꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯏꯟꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯀꯧꯅꯗꯕꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗ ꯏꯉꯛꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯈꯪ ꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯈꯣꯏꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯤꯗ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯀꯀꯥ ꯇꯧꯕ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯕꯨꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯑꯃꯗ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯞꯅꯗꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯆꯠꯅꯔꯤ ꯃꯝꯅꯒ ꯃꯝꯕꯅꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯂꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯍꯅꯨꯊꯪꯗ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯅꯨꯊꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗꯪ ꯊꯣꯛꯎꯁꯤꯗꯅ ꯁꯥꯎꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯗꯪ ꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯤꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯔꯨꯁꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯟꯁꯨ ꯇꯉꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯈꯪꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯆꯠꯅꯗꯤ ꯃꯤ ꯏꯇꯥꯛ ꯇꯥꯛꯏ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯩꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯦꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥ ꯀꯥꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯃꯥ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯥꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯣꯂꯟꯁꯨ ꯉꯛꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯪꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯃꯥ ꯕꯨꯠ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯕꯤꯔꯣ ꯃꯥꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯃꯥꯃꯥ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯥꯈꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯟꯁꯤꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯩꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯤ ꯄꯣꯡꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯔꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯋꯥꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯒꯦꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯜꯗ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯇꯣꯂꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯒ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯁꯣꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯥꯍꯧꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯩꯔꯗ꯭ꯔꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯣꯜꯂꯛꯎ ꯃꯥꯃꯥ ꯇꯥꯒꯤ ꯆꯥꯎꯕꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯄꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯝꯇ꯭ꯔꯤꯡ ꯁꯨꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯂꯟꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯈꯔ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨ
madu yamna sumlawani se amuka taro nangi mama sholake ko asia hairaga amuka Amaiba Tolenna do soli asumna mahangna solakpasida tolen hoigi kholda lairiba laikhidraba muzaugi masanupida sangliba phattaba laya do kaurakpogum thokli mahaksu taibang hakchang numaduda laisagi masada do makkaidong dun lairibani mathi kaya fongu ngamdrabasu adubu mahak Amaiba Tolenna sumna solakpa laiwa aduna mahaki masado ithak thakat mapangal ama fudokwa ngambugum thoklari Amaiba Tolenna ahanba lakhiba numit aduda mahaksu adumak matung illaga satninglabani adubu karigumba mangonda ayan apan khara laikhibana mamangi matamda khollasidagi nathokpa ngamdana bhaidana sinkhibaduna mahak matungina khibadi ngamdi adubu ngasi amuk lai sanabagi leiwa solaklabasida mahaki mapangando hena hapkat poina thokri laisagi masada sanglaba layado fallongno songthui aduba laisagi kagi mathaki ahoba masama lairibududa chongthokri manil oi micro oi tawduna adumak thangnaba kholladomda paikhre madu songthokhibada laisado ikhang khangauduna wakhal tadana duba wanthakri mahaki manakta senaramba laikai adugi mauna singaduna mabu pakhatpa ma iroinana esing thaduna laknari ashomdadi thangnaba kholasida Amaiba Tolenna do makhoi khulgi lampakta laiwatin wa adu son adumak makhoi ani adubu tambiri mahakti karigumba khudong saba khara fanglagani haidana sa thaknabadu oirawasu pigani haihibaduda thawa hena yauksinkhri ahalga oirakpana wakhalsu tawrudri mahak hauzik life phattaba ama ngakthoknabagi pambai tawriban haibasi da sengnamak thawa sakhidrabani Amaiba Tolenna ibungo ane nakhoyani bu yaradro nangi mamasu phajena di sonani he nakhoyani su onthok phaiduni da phari ibungo dudi ngasi numida siya swaida losilasi matamsu phaniaman housing khri yumda ibu hangsik langbu thokhibadagi hanjilakri haidna wa launnaram lagani sanglasi Amaiba Tolenna adumna hairakpududa saubga tolengado mamit adu tingak yangnai aduga mu ashumna hai Mama, ngai khoda, mayakta tamusida, madam siyam na ngali kedoge, namagai khoisu yamna khangina tawuni, mama gi ngasidagi hekta piba hora tawuni, mama gi sathak nabado, hera mama, hekta piragida, si haiduna, tomalna, mahake piri khawdagi, lupa sanga puthokduna, Amaiba Tolenna pi, paisada urobada, ahalgi matam oiraba Tolenna dadi, mamit ithak thakat khri. Makhoina haibadi yaragi sabsana lepi pharibang nangi mamasu ashum salasira haibanida nakhoina pamlabadi tamthok singaidana haithri bawa tamlaga loire kaino adudi amuka solu aina hojik chonkheba leiwa adu ashumna haidana tomala madi sawbado makhoi animak puna solai makhoi ani solakpagi son thangnaba khonseladuna akoiba siliba nungsit aduda tenkhiduna mafam adwaya do pongsin sinkhri Haujikti thangnaba kholdagi pairakleba mayai kallaba phattaba layado makhoina son thangnana soliba laiwadugi khonjeladuna malangdi yelaklabada mahaksu khangli kholasigi lampaktamna paisilai asumna mahakni lakpada nungsit asaba ka yamana aingba nungsit silambado mahut maring sinkhri Amaiba Tolenna do sumna phamnamadagi masado tu khyau sungai hash ibungo ane nangi mama kariguma madi fangi ibungo aina fangliba saminasi araibadi nathine nakhoi biyum hanaba tawrasi ngasigi numinasi ayamna pakhalini hebungo tomala madi sawana hera mama paisa su piri mama si phaudang haibok tamibadi yabani da matam su thengma nathi haujik pong mapal tarakpada ngairi yenguni mama ayamka solakini asi haiduna muk tomalna solai Tomalna handak solak libasidi yamna hauna solai akoi basida mi kanasi udrabaduda taroi haibagi matago ashumna solak pasidani akoi uda koi pai pairamba life phattaba makhoi aungi maikei tamna paisilak libado musin muba mami sami oina pairak libaduda Amaiba Tolenna su uri madu ubada Amaiba Tolenna adu sumna phamnamadagi masadu longkrak longna ik haidana tawri Amaiba Tolenna gi matawaduda manakta famduna lairol solamba
Tomala madi sawdo ingangakna yemuni masi halsi yumda sangningdana kadar phadar tawri basi yemuni mama mama sidiko asang silao mama na yadrabanina ado hayengdi ngalingay matamda tamsiko asi haiduna sawbaga tomalgana masa sakaladu pai chingkhala i ado makhoina singkhalakpada Amaiba Tolenna dui masadu singthekibagum kariguma matawri iphai kibagum tawri madu ubada makhoi ani ado phagi dagi pakatana masa pumba ado nikpa hori tomalna masibu karino itaw tasing na tawri masalo sibo itaw panharoisi khonglei thurasi mayum tamna pusilamlasi masidi khibam amani itaw ahan manumit ka oiri sawbana hoi itaw ai poragi lao itaw salasi matamna ga thingzilakpani othongna tankrida ai khoibu kari haina khumludoino mayumda pusilaga Asem makhoi ani do Amaiba Tolenna du sawna po mayum maike pangla phattaba laya dudi matik mayai leiraba laya do makhoina satkiba maike yaduda lapna adumak inara tasingnamak laya siri Amaiba Tolenna sanakibada mahagna matik mayai kiyam su hakibani adabu ikhang khangudra laya si nomugi numitta mapangala si kangkat kibana Amaiba Tolenna masada anam aha kayam su surakhi numitudagi mahagna laya si phajin bunsina bkhot narabasu phaba ngam khitabadagi atopa makhoi gi thangnana leiriba kholasida mahagna thado khibani Asem na hojikti tomala mari sawbana Amaiba Tolenna do poduna purakpana mayum yauri Tolenna gi sumang dilepi aduga Asem na kauri aine belai leibro leirabati amta thoglo haidana lakau kauri imungda leiriba tomalgi nupi ibela yamari mamong nupi ani ado hathu ado senthora kanano kari hangi haibano numidang sida tomalna ine mamasi kainom tawkri swai phawtang hangsik langmani tholakpani ai khoshama ka wari chanaramani adu khangodi ini mamasi lekthar ini mamasi pusalaklagi pusalo imung lomda pusalo nangi mamasi bu kamai tawri banuni haidana makhoi adudi pakatna loithrabani Asem na pusalamli tomala madi sawbana Amaiba Tolenna do mahaki phamungna phamallamnaga makhoi ani su adumak thokri makhoi matungda inarki balaya dudi Amaiba Tolenna gi yumgi akhoi basida adumak koi pai duna senaduna leiri yum asimakta sangmadi ngamjadi makhoi yana khagya koi basida koi pai ba Amaiba Tolenna gi nupi ibela yadusu karigumba lighting maramdadi mapuroibana haibana mahaksu khara khajikti haisai mahaki masilo dalaiwa shonduna mapuroibagi makok lawailu tonsida khi Asem tawna mapuroibado numit asimadi adumak potha hankhri makhoi mani mamaudusu Amaiba Tolenna sibu ahing supari sangjari adabu ngasigi numasiri mahausabi iman manadabagu karigumba aki dozuma kayamadi makhoi yumgi akhoi basida tawrakliba matamdi adumak hausankibana hojikti numidangi pung 10 makhai taba matam haibado yaurakli mising mira khultadraba ahingi matam haibado oiraklaba matam asida makhoi khasigi hek yena khasida kanaguma miyo yama leibagum adumak tukta haidana hangananda satliba aduga karigumbada kasida paliba thongna umaya sida murum soliba akiba khonjal kaya amada makhoi mani mamodusu numidang naga sum thangzilakpasida masado uiba yauri masa sindi mau ania dasu tumningmana masado loirabani phamunga tu nga duna oiduna leiringa sida makhoi gi na khadondagi kanagumba miyoyamagi khonjelda Asem na kauri lonseliba thongna wadu kokok thinduna tabra si mapal thoklo aina ngaiduna leidibasi karigi khangtribano si mapal thoklo tabra Asem na hanjin thongna waduda kokok thinduna kauraklabada Amaiba Tolenna gi nupi ibele do uiramadagi mami adu khangjing singa mahagna mame singakpada
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ